Para kolega, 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 de quatro, cinco pessoas, né? Maka itu, bele baku itu, bele baku itu. Maluk sira, hakarak informa ba ita-boot sira katak daudaun ne'e ita-nia saudozu Francisco Guterres Lú-Olo nia mate-isin to'o ona nia rezidénsia Farol Dili. Iha ne'e, hakarak informa ba ita-boot sira katak simu husi matan-been husi militantes no komunidade sira. Iha ne'e ita-boot sira hakarak informa de'it ba ita-boot sira katak daudaun ne'e parte husi forsa F-FDTL maka simu diretu ita-nia mate-isin saudozu Francisco Guterres Lú-Olo iha nia rezidénsia Farol Dili. Sira hotu, militantes, família, no kolega, família, parente sira hotu. Sekuénsia programa tuirmai sei tara bandeira F-FDTL ba saudozu nia kaixaun husi Exelénsia Ministru Maclam. Tempu nafatin ha'u. Ami husu partisipantes sira, família sira hotu. Iha portaun entrada, ami husu família sira para atu halo. Exelénsia, visitantes, famílias, kolegas, amigos sira hotu, parentes sira hotu, katak ita-nia serimónia komunidade husi forsa F-FDTL la'o ona, tanba ne'e, tuirmai ita sei bá iha serimónia kultura. Husi família Lutana Fadok no oan-kiak saudozu nian, sei rikis bee husi família Lutana sira iha portaun oin. Ami husu fatin ida halo mamuk lai. Favór ida fatin ida halo mamuk lai. Ha'u husu fatin ida halo mamuk lai, fó espasu ba família Lutana Fadok no oan-kiak sira hotu. Sin. Trava, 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 trava. Exelénsia sira hotu, famílias, kolegas, amigos no parente sira hotu, ita tama ba iha serimónia kultura husi faluk no oan-kiak sira. Tanba ne'e maka fó tempu ba lia-na'in hodi simu. Umada Papalo. Ai-dada ai-mata. Lú-olo. Sisir la'o. Ai-mine rata. Asi-dada asi-nanu Papalo. Ianu Nairoba. Etena hara. Nia mata tiha nake, nia dada tiha nake maran. Ai-mata suka ai-mine be. Ai-mine rata. Na'in ida ka tabe, na'in ida ka tanawa, nia tomane. Umada Papalo, nia gemi mane maran, nia gemi buna maran. Nia ge sera sigana, nia ge sera gau mutu loloro. Asi-dada asi-nanu Papalo. Na'in ida nia to'o sai lolo dama. Kesini sai lolo, apá-nia sai lolo, mane sai lolo. Saudozu la'o ba, ma gaumu, wetir la weda mara. Igo basai nia ge ko etena hara gau nai dam wali. Gau mutu loloro gau nai dam. Era gau era na subu na yere. Ai di pala. O, di pala o. Ha'u mam te di pala. Nia mam nia gali gau mau. Nia ge nia gali mau. Nia uma lisam nia gali gau mau wali. Asi-kaka. Lú-olo. Ai-mine gali rata. Ai nema nia uma gua. Dakor ai da gua. Uma lisa ai da gua wel. Mine gali di pala. O, we da pala, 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 o. Ha'u mute di pala. Ha'u mam te di pala. Edi pala oro. Edi pala. Ba. Isi ba. Di'ak, prosesu serimónia ba kultura husi família Kalu Tada faluk no oan-kiak sira remata ona. Tanba ne'e maka husu ba família sira hotu retira husi portaun boot para kadaver atu tama ba iha Maktoba ninia fatin. Média sira bate leten. Fó espasu ba média sira, favór ida, ida klaru ne'e. Ha'u husu ba média sira, favór ida, koloka ita-boot sira-nia fatin di belakang sala agora. Fó ona ba média sira. Aduh, sama baik, Pak Lukas. Komisaun organizadora husu ba ita hotu, ami husu para favór ida fó espasu ba média sira. para sira atu bele hala'o sira-nia knaar, liuliu ba iha kobertura sira. Ami husu ba komisaun organizadora, liuliu ba atendimentu sira-ne'e, favór ida, fatin ida iha Maktoba ninia fatin oin ne'e, iha varanda ne'e, ba iha VIP no mós VVIP. Tanba ne'e favór ida, bele haree, karik iha exelénsia sira ne'ebé mak mai, bele koloka iha fatin refere. I além de ida-ne'e mós ba iha vizitante sira, família sira, kolegas, amigos no parentes sira ne'ebé maka akompaña saudozu husi aeroportu Prezidente Nicolau Lobato to'o mai iha rezidénsia Maktoba ninian. Favór ida, fatin ne'ebé maka komisaun organizadora no família faluk no oan-kiak sira prepara mak iha oin, bele buka fatin para atu bele tuur. I ida klaran ne'e favór ida bele fó espasu para ema bele la'o movimentu ba mai, labele halo engarrafamentu iha klaran ne'e. Além de ida-ne'e mós ami fó avizu ba nai veteranu, veterana sira, nune'e mós ba iha membru Asembleia Konstituinte sira, favór ida tama hotu mai iha laran no hola parte iha fatin tuur VIP no mós VVIP nian. Reverendísimu Amu, Reverendísima Nai Madre sira, favór ida, bele bá iha. Dala ida tan ami konvida inan-aman veteranu, veterana sira, inan-aman veteranu, veterana sira, nune'e mós membru Asembleia Konstituinte sira, favór ida bele tama mai, fó espasu ba sira para sira bele tama mai, hodi bá tuur iha fatin ne'ebé mak komisaun organizadora prepara ona ba VIP no mós ba VVIP sira. Além de ida-ne'e mós iha membru governu, nonu governu konstitusionál ninian, karik marka prezensa ida-ne'e, ami konvida. Nai deputadu, deputada sira, ami konvida, favór ida hola fatin. Dala ida tan, komisaun organizadora, lori família, mutada, faluk no oan-kiak husi saudozu konvida inan-aman veteranu, veterana sira, membru Asembleia Konstituinte, nai madre, padre sira, membru governu, nonu governu konstitusionál, nai deputadu, deputada sira, bele mai hola fatin, iha fatin ne'ebé mak komisaun organizadora prepara ona, ba iha VIP no mós VVIP nian. Favór ida, organizadora kontrola vídeo para ita-nia inan-aman veterana sira karik iha, bele haruka mai iha oin. Ami hakarak Avizu mós ba iha média sira hotu, fatin ne'ebé mak komisaun organizadór prepara ba iha média sira, iha fatin haat. Fatin ida mak iha portaun oin, iha liman karuk, ne'ebé mak ohin prosesu ita liu ona. No fatin ida mak iha ita-nia liman karuk, iha sorin ne'e, asu ne'e. I depois fatin ida tan mak iha Maktoba nia fatin iha varanda oin ne'e. No ida tan mak iha Maktoba nia fatin iha laran para atu bele halo kobertura. Tanba ne'e mak ami husu ba vizitante sira hotu, família sira hotu, kolegas no amigus no parente sira hotu, favór ida fó espasu ba média sira para sira atu hala'o sira-nia knaar. I aleinde ida-ne'e mós ami husu karik vizitante sira presta omenajen iha ba saudozu, favór ida bele tun mai fali para sira seluk bele tama. Ha'u husu espasu ida-ne'e bele fó ba VVIP para sira bele tun, labele taka. Ami hakarak atu hato'o prosesu ba vizita presta omenajen ba saudozu nian. Tama husi varanda, depois de ida-ne'e komisaun organizadora koloka hela alin na'in-rua, resepsionista iha kotuk. Depois orsida presta hotu tiha sai husi kotuk, labele mai fali iha oin. Ne'e para bele fó espasu ba vizitante sira para atu bele presta omenajen ba iha saudozu. Ema tama, para ne'e ema tama. Terus, para fatin ida-ne'e, favór ida halo mamuk tiha. Ida-ne'e halo mamuk tiha. Média fó espasu ba média sira. Ida-ne'e halo mamuk tiha. Ida-ne'e mós hanesan. Fatin ida-ne'e favór ida mai tan uitoan ne'e, labele taka VVIP sira ne'ebé mak, VP ou VVIP sira ne'ebé mak tuur iha ne'e. Maun mana sira favór ida, hakat mai tiha iha oin. Ba oin tan uitoan. Ha'u lori komisaun organizadora no família enlutada faluk no oan-kiak sira katak, atu fó-hatene katak. Orsida fó omenajen ne'e tempu odikalan ami fó sai ona média, tanba ne'e mak orsida sei tuir ida-ne'e. No ami husu para bele buka fatin hodi tuir, hodi tuur, fatin ne'ebé mak komisaun organizadora no família enlutada faluk oan-kiak sira prepara ona. Tanba ne'e mak husu ba seguransa favór ida tahan uitoan ne'e lai. Tempu ba omenajen odikalan fó sai ona iha média. Orsida ida-idak la tuir ida-ne'e. Ami husu ba vizitante, famílias, kolegas, amigus sira hotu katak daudaun ne'e ita sei iha liturjia de palavra, tanba ne'e mak ita hakmatek lai. Hakmatek lai. Hein sira iha laran konvida mak ita bele tama. Dala ida tan ita hakmatek lai tanba iha laran sei iha liturjia de palavra. Tanba ne'e maka ita hakmatek iha ida-idak nia fatin, orsida sai mai mak konvida mak bele tama. Ha'u husu ba vizitante, família, kolegas, amigus no parente sira ne'ebé mak hola parte iha ne'e, favór ida tuur lai. Ne'e favór, loke fali. Maluk sira, favór ida-ne'e halo mamuk tiha. Toba, toba fali ne'e, ne'ebé, itu toba fali bote. Media, foto, sira bye-bye. Apa ni, kan? Ne'ebé, fatin ya. Dixiplina de'it para espasu, mai Loke dalan uitoan para posibilidade para ema seluk bele la'o bá la'o mai livre. Loke leet uitoan, loke leet uitoan. Loke leet uitoan, maske saida mós konsege loke dalan para. Ba, oke, loke uitoan. Por favór, loke uitoan. Ida mate klai tanba se bisa ya, ya lara tanba memang kami. Ona maluk sira. Orsida be, atividade tiha ona ne'e, saudade, tiha saudade tiha ona ne'e. Hotu, hotu, ba, hotu, hotu. Orsida vizita ida-ne'ebé maka orsida sei bolu vizita tuir ida-ne'e. Kecuali jornalista mak ne'e. Di'ak ba família, ba kamaradas, kotuvelus, ba família, parente sira tomak, liturjia tomak. Bom dia ba kamarada sira, compatriotas, companheiros. Agora, ami husu ba hotu-hotu bele tuur hein uitoan. Tanba sei fó tempu ba família sira, ho lia-na'in sira, oras 2, be sira maka atu hamutuk ho ita-nia kamarada prezidente Lú-Olo. Depois, tuku 1 sei loke velóriu ba hotu-hotu bele mai. Se, bainhira be família hotu mak sei lori ita-nia kamarada prezidente, sei lori ba liur, para hotu-hotu bele presta omenajen. Husu komprensaun hotu-hotu, ita agora fó tempu lai ba família uitoan. Obrigada. Di'ak, ami hatene ba, fó hatene ba kamaradas, kompañeirus, família sira tomak. Kadeira balu sei prepara iha kotuk, ne'ebé parte sira-nia liman karik oin ne'e, atu ba VVIP, ho VIP sira-nian, ne'ebé ami husu komprensaun husi família, kamaradas no kompañeirus sira hotu, fatin mós prepara iha sorin ne'ebá, ne'ebé agora daudaun ne'e, se tuir fali mai, depois de liturjia palavra ne'e, ita sei entrega ba família, halo ne'e durante oras 2, saudozu sei la'o ho família, durante oras 2, molok saudozu nia korpu sei lori sai tau iha kontentór. Ne'ebé parte oin ne'e, ha'u husu komprensaun família sira, ne'e atu fó ba iha VVIP nian. Ho membru VIP, ho VIP nian. Di'ak, ami fó hatene mós ba protokolu husi Maklame nian, Julito ho Jacob, atu bele hakat mai oin ne'e, hamutuk ho estatál nian para hodi organiza fatin hotu. Ne'ebé dala ida ha'u husu ba família sira, se bele ha'u husu komprensaun, parte ida-ne'e ne'e atu fó ba VIP sira iha laran ne'e, ho VIP sira mai tuur ne'e, kadeira sei prepara mós iha kotuk ne'ebá, iha sorin ne'ebá mós iha hotu. Husu ita-nia kooperasaun, ita-nia komprensaun ba kamarada sira hotu, kompañeirus, família ne'e. Ne'e ita hotu nian, saudozu ita hotu nian, ne'ebé. Sin, husi parte ne'e, husi. Sintia la'ós média ne'e bate, bate hotu liu. Ne'e ka? Vizita hotu ona ba hotu liu. Di'ak, atu fó-hatene mós ba juventude futuru nian, atu bele ajuda lai atu foti snacks, snacks tau tau. Snacks parte kotuk, daí entaun husu apoiu husi juventude futuru nian, atu ne'ebé bele atu foti, ajuda foti lai snacks rua. Obrigadu. Lisensa, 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 lisensa. Valeu, valeu. Nyaman hela to, hasai na sadi. Entaun, ne'e, fatin ne'e sira bloku ita-boot sira ne'e, ne'e ka? Umur laku taka lai, korida laku taka lai. Tarik bele ida-ne'e, halo mamuk. Jornalista muda tanba kotuk uitoan bele. Uitoan de'it para bele dalan ne'e luan uitoan. Uitoan de'it, uitoan de'it, uitoan de'it. Ida uitoan para bele, lo haree husi fio. Kamarada sira, no família tomak. Ne'e, kadeira sira-ne'e prepara hela liu, prepara husi sorin ne'e. Iha parte oin ne'e ba destinadu ba iha VIP ninian, ho VIP ninian. Ne'e ita-nia aman nasaun, ita hotu-hotu ninian, ita esforsa atu nune'e buat hotu-hotu organizadu, buat hotu-hotu sei la'o ho di'ak, susesu. Dala ida tan kooperasaun husi kamarada sira, kompañeiru sira, família, parentes, ita tomak ne'ebé marka prezensa ne'e. Dala ida tan hatene katak ne'e kadeira sira mós iha, kadeira sorin sira mós iha, husi parte oin ne'e, ba iha VIP ho VVIP. Sin. Ne'ebé protokolu prepara para hatene, hodi hatudu fatin ba iha VIP, membrus governu, organizasaun ne'e haat ne'e, ne'e hatudu fatin ne'e para ita organiza buat ne'e la'o ho di'ak. Ne'e ita hotu-hotu nian, ne'e ita-nia aman nasaun, ne'e ita esforsa para la'o ho di'ak. Dala ida tan husu kompreensaun husi ita hotu. Obrigadu barak. Dala ida tan fó-hatene ba kamaradas, kompañeirus, família tomak. Hanesan fó-hatene ona katak liturjia de palavra hotu ona, sira VIP, VIP, sei sai fali mai, fatin ne'ebé prepara tiha ona, mak iha oin ne'e, no ne'e ba VIP, VIP. I depois durante oras 2 ne'e, ita sei entrega ba família. Molok ita taka ba iha velóriu, husi instituisaun ida atu halo velóriu. Oke, Jenerál, ajuda bele. Saida, atu ita-boot. Ne'ebé, ha'u husu se bele, kan, se bele parte oin ne'e, se bele halo mamuk uitoan para fó espasu para ema tama sai, ema movimentu ba livre. Maun jornalista, se bele ba halo entrevista oin ne'e, bele ka lae? Bele. Ita bá liu, ita bá liu. Ba, ba. Ya, ya. Ne'e mós dalan ema la'o kan. Iya, Pak. Jenerál. Jenerál. Oh, kual é maka'as ha'u tiru juga. Pois é, ya, Jenerál, nia sentimentu ba ita lakon ita-nia saudozu Francisco Guterres. Sentimentu ne'e, komu umanu ne'e, ohin katak be sentimentu ne'e batik. Agora, haree, nia ne'e, ami família, i depois, desde vida juventude, eskola hamutuk, depois juventude, halo funu hamutuk, rezisténsia hamutuk, susar terus hamutuk, depois mai ukun-an, ri nasaun hamutuk, ne'e sentimentu la'ós uitoan. Sentimentu boot liu, mas de que maneira? Ida-ne'e mak siklu de vida ema moris iha mundu nian. Ne'ebé, Kuandu balu de jerasaun, ita tenke troka jerasaun. Entaun, ita hotu lamenta, triste, mas ita dezeja katak ninia klamar ne'e bele bá sai di'ak, ke ninia legadu sira ne'ebé husik hela ne'e, maka ita lori halo referénsia nafatin ba nia. Durante ne'e, hanesan belun, hanesan kolega, oinsá ita-boot bele hatene kona-ba nia moras durante ne'e keta fó hatene? Moras ne'e ami hotu-hotu ne'e idade ona, terseira idade ona, ne'e moras la'ós uitoan. Mas nia moras Problema ha'u espesífiku. Rona de'it, ha'u rona de'it husi médiku sira, saida sira, ha'u hatete tenke kurasaun. Kurasaun depois antes nia atu bá ne'e, dia 23 hanesan ohin. Sin. Ohin ha'u mai ami tuur nia atu bá, ha'u mai, ho médiku sobriñu ida, ami na'in-rua mai ne'e para ami mai, ana sobriñu na'in-rua, ami na'in-tolu mai ne'e para hanesan mai kumprimenta ne'e, só despede nia atu bá ne'e. Mas nia ko'alia di'ak hela. Nia problema uitoan ho ninia aorta ka fuan ne'e para toba opera hadi'a tiha. Ne'e tanba ne'ebé ami hotu ne'e kontente, mas agora nia atu bá, nia la'o di'ak hela, ami hamnasa hela varanda ne'e, ami ko'alia hela di'ak, agora fila fali mai, fali paixaun, mas tenke, ne'e realidade ida ke tenke ser. Durante ne'e halo, Avó Luo, ita konsidera hanesan saida? Ha'u konsidera ha'u-nia irmaun, ha'u-nia kompañeiru, ha'u-nia kamarada, ema ne'ebé prósimu liu ha'u situasaun difisil liu ha'u, liu fali ami maun-alin rasik, liu fali ami-nia família sanguíneo rasik. Durante enkontru ikus hamutuk ho matebian rasik iha rezidénsia SPM nian rasik. Saida maka nia ko'alia hela ba iha jornál sira liu? Ha'u hanoin tanba kleur, primeiru, em primeiro de tudo, ami kleur. Ami kleur nunka hasoru malu fali. Nunka hasoru malu, nunka tuur. Entaun ha'u halo marka, ha'u propoin ba, ha'u aprezenta ba sira, ha'u propoin ba sira, ami-nia enkontru informál. Para ami fó fali espíritu ba malu, fó esperansa ba malu, fó hanoin ba malu, saida mak ami tenke halo hamutuk, tanba buat hotu-hotu uluk sofrimentu koletivu, luta koletiva i vitória koletiva. Entaun maka ha'u mós nu'udar Xefe Estadu Maiór Jenerál, tempu atu ba daudaun, atu ba reforma, ne'e, atu desvinkula husi be instituisaun moderna, F-FDTL, ha'u hakarak husu sira-nia opiniaun para atu halo atu simbóliku ruma ne'ebé simboliza ita-nia istória resente, luta libertasaun nasionál. Sai hanesan legadu para ke jerasaun foun sira hatene, komprende para labele halo repete buat ne'ebé ita labele halo repete. Señór Sekmu Jenerál bele esplika katak ita hasoru malu ho Maktoba ne'e iha rezidénsia Carlos Lere nian ne'e, dehan ko'alia kona-ba jenerál ninia reforma nian ne'e loos ka lae? Sin, reforma nian, ha'u-nia reforma nian, ko'alia tuir buat barak asuntu nasaun nian. É klaru ke ami antigus kombatentes, veteranu sira, depois eis-titulár, depois balu hanesan lideransa ne'e, ami bá ko'alia, la'ós ami ko'alia família ne'e de'it, mas ami ko'alia preokupa liuliu ha'u husu sira kona-ba seguransa i defeza estratéjika do país. Ok? Jenerál, o tratamentu ne'e di'ak, é tempu para ita agradese de'it ao komponente do governu, a instituisaun saúde nian, veteranu sira, Fretilin, hotu-hotu ne'e, esforsu komunidade, família, hotu-hotu ne'e, ita agradese de'it ida-ne'e. Imi sira be jornalista, agradese imi-nia esforsu ne'ebé dala ruma imi akompaña, ema situasaun la, informasaun la hatene, imi fó sai para ema hotu asusta, depois bele halo tutan buat ne'ebé nesesáriu ita halo ba ema ida-nia moris, ba família ida nia di'ak, no mós ba instituisaun nia di'ak, ita-nia rai nia di'ak. Ne'ebé ita hotu, ne'ebé husu atu halo prokura, siklu de vida mak ida-ne'e, ne'e ka lae? Ohin hanesan siklu da vida ne'e, siklu de vida mak ne'e, moris é úniku meta mak ne'e atu alkansa, maka ita be mate ne'e. Oke, ne'ebé tratamentu, ami ko'alia halimar kan hanesan be kareta ne'e. Roda, macam kareta ka lae? Hatene ka lae, Ermera? Roda aat tiha tenke mola kuar fali. Mola dehan hadi'a tiha, nasa, fiu kotu fali. Fiu kotu tiha fali, buat seluk, radiadór aat fali. Ida-ne'e be tun ona mak ne'e la'ós atu sa'e fali. Jenerál. Ba iha ita-nia tratamentu saúde ba iha Timor, ita-nia situasaun saúde rasik. Ha'u-nia situasaun saúde, veteranu sira merese be asisténsia barak, ha'u ita labele nega ida-ne'e. Ne'e governu, desde governu, primeiru governu, segundu governu, terseiru, to'o nonu governu, agora ne'e esforsu ne'e halo. Halo ne'e mak balu sira, balu moris, balu tenke mate, balu bá ho ain, fila fali mai ho kaixaun, mas esforsu mak ida-ne'e. Ne'ebé ita labele nega, ne'e buat ne'ebé prátiku, ne'ebé ita labele nega ida-ne'e. Agora, ita be, ita ezije, husu mak ita hein katak ita-nia be dezenvolvimentu be área saúde nian ne'e, la'o di'ak lalais iha ita-nia rain para em vez de ita bá la'o de'it, mai fali sa'e aviaun ou kaixaun sa'e fali, ita trata ne'e atu mate ka di'ak, ita trata ita-nia rain. Ne'e mak ha'u-nia hakarak. Oke, i Jenerál, atu husu fila fali, karik durante ne'e katuas Luba halo tratamentu iha Malázia ne'e, iha kontaktu ruma ho jenerál ka lae? No iha mensajen ruma karik fó-hatene hela? Ha'u direta, ha'u iha enkontru ruma. Husi dalan sira ne'ebé ha'u akompaña hela, de hora a hora ha'u akompaña hela. Ha'u akompaña hela. Mensajen ne'e haruka ha'u, nia fó mensajen ida últimu ida ba ha'u. Mas agora depois mak nasa. Nia temi ha'u la konsege lee hotu tiha, ha'u la konsege fiksa nia, nia kala apaga fali, ne'e kala iha ona be ospitál laran, nia haruka mensajen, situasaun difisil. Nia fó hela mensajen ida mai ha'u, mas ha'u la hatene agora ha'u oinsá mak atu rekupera fali ha'u. Ida-ne'e de'it. Jenerál. Mensajen ida kona-ba normál, hanesan baibain ne'e ba ema ne'e. Ha'u sente katak mensajen hanesan despedida. Oke. Jenerál, jenerál, ita hasoru malu ko'alia kona-ba reforma jenerál nian. Iha momentu ne'ebá ne'e mak kona-ba nia diretór, opiniaun ruma kona-ba jenerál nia reforma ruma. Ha'u mak mai aprezenta projetu sira, ha'u dehan sira hotu apoia. Apoia, sira na'in-tolu, nia, Makubiane, Jenerál Lere, ho Jenerál Taur, sira hotu apoia. Depois, mais tarde, ha'u konvoka tan eis-ministru, eis-brigadeiru-jerál, eis-xefe Estadu-Maiór, sira hotu apoiu 100% lah. Para buat ne'ebé ha'u. Oke. Tanba ha'u bazeia ba diretiva ministeriál nian, ninia diretiva ne'ebé pontus principál define, i depois ha'u bazeia mós objetivus ha'u-nian ne'ebé ha'u hatete dehan katak, ilustrasaun, rekuperasaun memórias vivas da luta de libertasaun nasionál i konsiensializasaun ne'ebé ha'u ne'e sira hotu apoiu. Oke? Obrigada. Nia kualidade di'ak liu, ha'u hakarak salienta tan ida-ne'e. Ninia kualidade di'ak liu, maka apezar de presoens, de umillasoens, de buat barbarak ba nia, nia sempre ho umildade, ho pasiénsia. I depois de entre lideransa hotu-hotu, timoroan hotu-hotu ne'ebé, ne'e, nia maka nunka iha tentativa para atu, hanesan nunka tentativa para atu buka hetan benefísiu pesoál ka riku ka, iha ninia vida ida-ne'e, iha rai livre independente. Ne'ebé ida-ne'e mak são virtude ne'ebé nia legadu ne'ebé di'ak liu. Primeiru, pasiénsia no umildade. Segundu, nia lakohi tenta para atu riku iha, enkuantu povu ida sei luta ba nia bem-estar. Oke, esta bem-estar. Obrigada. Mai, ita bá ona. Ita tuir ba be, haruka konfirma ita entrevista na live.